Dia putar perangkat ni. Yang mana lanjut? Baik, boleh, boleh hampa. Meeting. Meeting, meeting. Meeting mana? Meeting baru boleh. Selamat datang kali, Kaisin. Ya. Ke anak penonton dari Pak Dirawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bak kesempatan nyang berbahagia nyoe, kamoe na di sinoe, ulôn Tuan Tony Demarsila beserta Boy, Bak Bangka, dan Zami Fotograf. Zami Fotograf, kamoe na rencana keuneuk hibur rakan-rakan di sinoe, yaitu lewat pantun Aceh nyang berjudul Malam Jumat. Ya, ban syedara-syedara ban bandum. Jadi, assalamualaikum jantung pisang klat nyang leumat-leumat nibak media. Kamoe nyoe ban lhèe ka troh keunoe bak teumpat keuneuk riwayat meudua krek haba. Haba di kamoe, wahé sahabat, teuntang malam Jumat keuneuk syalitra. Pakriban keu bagoe kamoe riwayat, neudeungoe beugöt hai sahabat kiban meupeugah haba. Memang malam nyoe malam Jumat, meutika mangat bagi nyang ka lheueh keuluwarga. Ya. Meunyoe kamoe lajang-lajang nyoe hana peuingat cit, tabi meukarat di kamoe jeulamé hana. Adak na jeulamé pih hék meupeusapat. Nyan tinggi hai sahabat meuploh-ploh juta. Oh, jadi bèk anteuk nyan di kamoe meukarat. Kadang meuteumpat éh kamoe, wahé sahabat, hana pat meumita. Nyan ban. Oleh seubab nyan, wahé sahabat, haba meupeutroh seusaat untuk adinda. Nyang na adinda jinoe bak teumpat, adak jeuet jeulamé untuk kamoe hai rakan sahabat, nyan bèk meuhai-meuhai that hareuga nyan ban. Betul. Kareuna jinoe watèe tapike kamoe malam ngon uroe mita keureuja. Nyan ban. Nyan kadang-kadang meupeusapat jeulamé untuk si bungong jaroe. Nya, kamoe luka lam asoe, seuuem lam dada. Kareuna pakon lôn peugah meunoe? Kareuna jinoe nanggroe atoran meutuka. Ya, betul. Ya. Masalah jeulamé cit diék-ék tron hai adoe. Nyang gura han bagoe kamoe nyang muda-muda. Oh. Ya. Hék meupike di kamoe, hék meumita kamoe dalam tiep uroe. Meupeunoh jaroe untuk beulanja. Teutapi akhé-akhé, wahé adoe, teutap di gata meunoe meuploh-ploh juta soal jeulamé adinda. Ha. Nyan lôn peuék peusan untuk si bungong harum, si bungong kuntum nyang ceudah rupa. Ya. Beuna lah jeulamé beuna neupeutron. Ya. Beuneuthèe kamoe hai kawôm nyoe nyang sangat meudeurita. Ya. Oh, meunyoe han patéh nyang lagèe kheun lôn, nyan kamoe bagaih meutron meunyak plueng bak janda. Ya, bèk, bèk. Kareuna pakon lôn peugah meunan, wahé kawôm, kareuna janda nyan, wahé kuntum, meuhai, murah-murah that hareuga. Ya. Ya. Na padub péng geujok mantong ka jeuet hai keu ngon, wahé syedara. Ya. Ya, cuma nyang keu 'oh na dilèe haba nibak ulôn jinoe disambong oleh Boy bak Bangka. Beutôi hai rakan, lagèe Bang Tony peugah, kamoe nyang muda susah hana ban seubab salah jeulamé meuhai silumpah, nyoe karab dua peuet ka simanyam. Beutôi. Nyan, seubab keureuja susah silumpah lam apoh apah uroe tarék Tuhan. Seubab gaji kamoe han troh hai adoe meutuwah, bèk meusapat keu jeulamé keu syedara rakan. Beutôi. Teuma nibak malam nyoe bacut lôn peusan keu bungong jaroe nyang na dikeue mata. Meubèk peumeuhai jeulamé, wahé rakan, seubab lôn tuan han sép lom beulanja. Nyan. Teuma nibak lôn 'oh noe keu sajan nyan, mungken lheueh nyan disambong oleh Bang Zami fotografer, wahé syedara. Meunyoe bak lôn, wahé rakan, sang hana jan kupeugah haba, seubab hanjeuet ku, wahé rakan, nyang paih tayue Bang Tony Masila. Bang, sambong wahé cut, Bang. Ya. Teurimong geunaséh, wahé rakan nyang ka neukarang dua krek haba bak Boy bak Bangka, watèe geualunan nyan bèrèh hana ban tadeungoe haba. Meunan cit di Zami fotografer geuh nyan cukup tameu'oh. Watèe geusatoh ratoh lam rika. sampoe lôn óh kudeungoe ka tuka leumoh. Meunan keu jumoh bak geupeugah haba. Nyan ban. Jadi keupada rakan-rakan nyang ka troh nonton, agam ngon inong bandum syedara. Beuék neudeungoe haba kamoe hai ngon kadang meukeunong watée Amerika. Ya, nyoe haba pantôn malam Jumat. Cit tabri kamoe peuingat nibak media. Guna nyoe peue laén kon laén, wahai sahabat, guna jih peurangkat, nah, untuk keusiak dara. Ya, betul. Meunyoe dalam kama ka siap peurangkat, nyai kamoe ka mangat kamoe untuk meulangkah deungon segera. Nah, cuma meunyoe nyan keu masalah jeulamé mantong meuhambat, nyan hanjeuet meumat-mat kamoe nyoe paon, paon beuharga. Ya. Ya, jadi lagée haba tapeugah nyoe di kamoe, bak Zami Photographer, bék tuwoe rakan-rakan neu-share, bék tuwoe neu-subscribe, neucilét tombol lonceng, di lôn sukai nonton beugét lheueh neu-subscribe langsung komen. Hai, bukon beurati lôn peugah nyoe, bukon beurati awak droeneuh hana neu-subscribe, tapi cukup that gét awak droeneuh ka lheueh nonton gamba. Meunyoe neu-subscribe yoh awai cit ka meukeunong, cit ka meulai barokon awak droeneuh neujok sineuk keu gobnyan, wahai syedara. Nyan ban. Jadi keupada peunonton-peunonton nyang ka lheueh geukomen, ya cukup that ngetren watée lôn baca. Ya, betul. Ya, memang ngon pat na boy bak bangka aneuk cukup that gagah. Ya, cuma peureuseh hi imum meunasah lam buleuen puasa. Ya, betul. Ya, cuma gobnyan cit na geuseumayang taraweh. Óh lheueh nyan langsung geuwéh nibak media. Ya, ban rakan-rakan banmandum kan. Ya, jadi peue na pakat, peue na hajat inoe tasambong lom teuma. Ya, dikarenakan meunyoe lôn meupantôn nyan han ék kukarat. Ha, dikarenakan dua-dua hai sahabat na nyang pat awak sambong haba. Ha, oleh sebab nyan nyang keu éh noe, oleh nyan hai adoe langsung bak bangka. Kita terus terima kasih buat yang komen dan jika ada yang mau request judul-judul pantunnya, silahkan komen. Karena lagi ada abang kita yang emang cit ka geuusulkan keunoe nah. Ya, bah, riwayat, emang riwayat jai that. Nibak malam nyoe ka troh malam Jumat, nyan leupah that nikmat nyang ka lheueh kawen. Nyan. Nyang muda-muda hana peue that ingat, hai lagée biasa ya wa-wa Pantai Guléng nyan. Óh ujeuen teuka wahé sahabat nyan, óh barô teuingat keu peunampéng nyan. Watée muda lalée hana geukarat nyan. Óh jinoe barô pat keuh peunampéng nyan. Mungken jinoe geusambong lom hai rakan nyan ngon lôn tuan Bang Zami. Oh, man. Nyoe meunyoe bak lôn sang ka karab hana kuteupeu-teupeu lom mang kucukot ju keudeh dua krak haba kan. Nyoe haba peuneusan wahé rakan. Ku hamok ju keumang dua krak haba. Hamok ju keudeh ya. Kan leubeh gét droeneuh hamok bang lom. Cukup that sayang si burung got-got, óh watée seupôt diwoe lam rimba. Di abang Zami fotografer ka geuteumakot, han geugeujeuet jeugot dua krek haba. Ha. Nah, Bang Tony nyang pak nyang untuk tambun. Anu jeuet-jeuet wahé syedara. Ya. Ha, cuma meunyoe tapeugah inoe bak saingan bak janggot. Nyan leumah hai Teungku Lut, ipat panyang lé gobnyan wahé syedara. Cuma meunyoe boy bak bangka hai gobnyan cit leumah leumbot. Nyan cukup that patôt gurée geutanyoe beusama. Nyan ban. Jadi saleuem dari kamoe nyoe ban lhée keupada gurée-gurée nyang na dalam media. Nyoe meupeutroh haba seulaku kamoe peuteuntée soal jeulamé untuk sinyak dara. Kareuna nyoe pantôn malam Jumat kamoe meukarat meupeugah haba keu rakan-rakan nyang na di teumpat adak jeuet beumangat neudeungoe haba. Nyan ban. Nyoe keupada rakan adak jeuet beubagaih laju neukomen, ya, supaya lé kamoe di sinoe jeuet mangat meupeugah haba kan. Ya, meunan rakan-rakan lôn banmandum. Nyoe awak nonton na cit ka 24. Ya, nyan sang-sang ka jeuet geutanyoe syedara. Ya, memang diboy bak bangka tanyoe bang woe beuet. Ya. Cuma lantong geubleut keunoe awak bak media. Ya, ban. Jadi keupada rakan-rakan aduen ngon adoe, rakan sinaro bandum syedara. Ya. Memang kamoe peugah haba di dalam rampo kadang na dua krek hai adoe salah meurika. Ya, dikarenakan di kamoe bagian meupantun hana that bakoe, hana that ayeue hai adoe nibak meurika. Kareuna di kamoe nyoe cit ban meurunoe. Ya, cit ka meulayeue barô cukup le cupa. Ya, peureulée cit saran nibak rakan-rakan di sinoe. Kadang na nyang leubeh bakoe wahé syedara. Dikarenakan adat budaya di dalam nanggroe, beuthat tapakoe nyang seuni dan sastra. Ya. Memang di kamoe di sinoe muda-muda han bagoe. Ha, tetapi harok di kamoe nibak meuhaba. Ya, nibak meupantun, alunan bagoe, nibak meurampo, meurok-rok rika. Nyan ban. Nyan dan ceukeut masalah nyoe, eunteuk hai adoe laén lom teuma. Ya. Nyang keu jinoe, bak lôn tuan. Ya, kiban na sambông panyang bak Boy bak bangko. Bak lôn lom. Lawok lôn. Alhamdulillah, pujoe keu Rabbun nyang peujeuet alam seumeusta. Nibak malam nyoe Jumat ka datang di ulôn tuan kon lagée biasa. Nyang gohlom na jodoh, wahé rakan, neukarat rijang, wahé syedara, apalagi méuh meuhai, wahé rakan, mubék laloe lé bak warong kupi, wahé syedara. Nyang muda-muda cit susah hana ban, sang-sang pikeran cit tan lé na. Bak pike méuh karab lhée ka simanyam, sama lagée lôn tuan, wahé Tony Marsila. Mungken bak Bang Zami na dua krek haba. Ha, teuma di inoe neudeungoe keu kata-kata beliau, wahé syedara. Nyoe kupa weh nyang jok. Oke, terima kasih kepada Bang Tony dan Bang Boy bak Bangka. Nyoe sang ka jeuet nyoe. Sebab nyoe pih karu that subra. Nyan Bang Tony Marsila, lôn akhiri kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.